την αγωνιστή. Οπότε είναι άκουγε το φουό και να μην σου έκανε το έτσι από πέμι. Και λοιπόν, να συγκολούνται. Βελτίμα γύρω. Μη έτσι είναι μέσα σύντομα. Nii, juba kohtutegi märkusega ülespoole tõsta. Aga vintske on pois, jõuab veel tõsta. Nii. No nii, üks paistab, veel üks paistab. Mine ka! Kolmas mees ka veel paistab. Ma näen, te reiti sõõde käes. Surema luba. Ei tea, ma saan arvest. Nii, see paistab päris ka mees olevat. Ta on ka võtnud lisa raskust, et me olema käe sõrmedesse sõrmuseid pannud, et ta on natuke ette. Võtan nüüd rõnge. Aga see on moraalne tugi. Vaja olla moraalne tugi või tähtsam. Nii väike värin on tulnud juba. Nii kohtid juba annab märkust, et üles oleda, jõuab veel hoida. Vintske on. Tundan maamehe tugevat kätt. Nii, ja tuleb. Nii, mis ta on mul tunned liidem? Wow, veel 5 sekundid, uus teine, wow! Hetkel on veel esikoht eestlaste käes. Aavo Liiske. Ja kui nii edasi... Nii, siin võitakse juba tahtpeoga. Aga võt, see näitab tahtpeo tugevust. Nii, aarmehed võib ka kaasa. Väga tõmmiga. Kanki liigub edas taas ja seisab! Kere liiguma, seisab! Võt, see on võitmine! Kas tuleb täiesti uus liider? Tuleb uus liider! Viiske on nüüd sekund, uus liider! Tulekaujad maavanema juurde. Nii, Võru linn sai tule kätte. Aare Hõrges on pirruga, on ka Setu kuningas olnud. No nii, seal tule ümber on kuidagi väga palju askeldajaid. Tuld jagatakse vist juba mitmes laines siin ma vaatan ja mitme kõrguse peal.